tettkemmil tuɣalin ɣer tmurt n lḥeǧǧaǧ yerzan aseggas-agi-nni ar wexxam n Ṛebbi di l'Arabie Saoudite. Gar-asen akka d-tettwalim d Lḥaǧ Xaled i d-yewwḍen ass n 22 Tubeṛ deg yiḍ ar unafag Hewwara Bumedyen, anda t-steqblen leḥbab-is d yeḥbiben-is, anda diɣen i t-id-nesteqsa ɣef wamek iɛedda lḥiǧ aseggas-agi-nni, ad d-nsel i kra n wayen i ɣ-d-yerra. Wellah, lḥemdullah. Wellah, ur tenɛettabem ara. Aseggas-agi ulac lḥamu. Wellah. Lḥamu aseggas-agi. Aseggas-agi acki d aseggas-agi. Même nat nniḍam fi lmustawa. Wellah. Fi lmustawa. Aw nruḥ nerra d zuɣal ara. Ma iwellix. Wellah, ma iwellix. Seg unafag n Lezzayer, neɣ l'aéroport n Lezzayer, armi d Tigzirt, akka tettwalim, Lḥaǧ Xaled yessaweḍ ar uxxam-is di laman, akken ssawḍen lḥeǧǧaǧ nniḍen i d wi d-yedda seg Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.